Aduh, sedak sengoti samak weh. Sedak sengoti. Suria bok lemok banyok. Aduh. Puah hati mak, puah hati. Sungguh, aku jeluah muluk doh. Oda Said, Oda Said. Mak, ko dio. Mu mitok air, mak. Aku nok air sebab aku make Suria bok sedak lemok banyok ni. Air gapo meno yo? Hai, air ko dio. Aku nok air Coca-Cola tarik. Mu yo, mak. Toke, Coca-Cola tarik satu, Milo B tigo. Wah, no Said, mu duk dengu. Ore lain make belako. Wok yoh rumoh Suria bok tengok polok bulu. Dio gini memak, kito lah ketuo ni, ke kato kito make milih dok. Tok leh kito nok gomo Suria bok lemok banyok gini penyakit. Ambo nok make air suang je, kito jago kesihate lah. Kesihate pun, hek. Kalu bo nok make air sejuk, air suang gak tok payoh mari kedak leh sore, Said. Air suang nge air sejuk rumoh te minum, air paip belana. Tidok gitu, Abayoh. Ambo tengok peruk Abayoh ni gak ko bucik doh. Tekok-tekok bongkok doh. Lagu mano, Said? Tekok Abayoh ko bongkok. Aku tu kurung, Said. Tekok bucik peruk tak apo, Said. Bongkok tekok ni aku kure, Said. Mano wak lagu mano? Dio gini, Abe Mak Bayoh. Kito ni keno sename Bayoh, Abe Mak. Baru sihat tubuh bade kito, Abe Mak Bayoh. Dio keno lari ko, Said, keliling pade. Berak lah peruk aku, sename lari gak berak peruk aku, jatuh buk aku raso atah tembok. Weh, Bayoh, sename ni gak tok perlu lari. Jale kaki pun tak apo doh. Abayoh rajin sename ko rumoh. Sename, Said? Sename gapo, Bayoh? Aku tengok TV lah rumoh denga mok ngomong. Oh, sename tengok TV. Kalu tengok TV, Bayoh, tok gerok lasung tubuh. Abe Mak, Abe Mak, sename lagu mano, Abe Mak? Aku sename somo kalu rumoh kak. Sename lagu mano, Abe Mak? Tubik beluh ko? Ho, aku beki moto somo sebab moto aku punoh semace. Sungguh. Tok keno lah, Abe Mak. Napok duo ore ni tok tahu tok reti lah. Kalu kito kure sename gak, Bayoh, tubuh kito ni gak letih somo lah, Bayoh, Abe Mak. Jadi ngatuk dek nyawo tok berapo puah, Bayoh. Gitu pade lah aku bangun tido sero denyuk nyuk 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 atah kepalo. Dio gini, Bayoh. Dio keno sename tigo kali seminggu. Cukup buleh. Kalu hari-hari molek jugo, Bayoh. Oh, gitu, Said. Kalu gitu gak, aku gi jale kaki tak apo balaso tok? Ho, tu sename jugo jale kaki tu gi balaso tu. Ni gak gi balaso ado duo jekak pun naik moto. Malu ko ore. Kalu kito tidok sename jadi guano kito, Said? Banyok lah, Mak. Penyakit jatung, kecing manih, daroh tinggi, ado belako lah. Tok beringak kan? Kalu lagu tu gak, boloh yo. Kesihate gak penting bena kehidupe kito ni. Gini, Abayoh, Abe Mak. Mari ikut ambo. Kito gi sename. Sename di mano, Said? Tu lah, tepak ore duk berungga tu lah. Aku rusing, Said. Tepak ore duk berungga, aku tok leh berungga. Tok payoh rusing lah, tok payoh berungga lah. Cumo jale kaki pun tak apo lah. Asal tubik peluh yo. Ado, ado sayo. Mari, Mak, mari, Mak. Kito ambik sename, Mak. Ado. Mitok Bayoh. Kito duk di keda Tok Weh doh, mitok Bayoh. Ado sayo, aku duk tengok molek Tok Weh mari. Ha lah weh, demo tigo ore ni nok minum gapo weh? Royak selalu weh, kito sedio belako weh. Kito nok make Horlick. Horlick ado belako weh. Mulo kito tok ingak kito mari gulo berapo sudu Tok Weh bubuh. Ho, kito ingak so-so weh. Ni Abe Yoh dulu mari make keda kito, gulo kito buh 8 sudu weh. Kito hari ni kito nok 12 sudu. Bakpo Abe Yoh gitu mun? Mulo 8 sudu, hari ni 12. Aku tok leh, kure manih. Ha, berak Wok Yoh. Keno kecing manih Wok Yoh. Dok mak dok. Aku yak dawa gulo 24 sudu sokmo. Pah tu susu sekerak. Ha, mu banyok penyakik hari ni Wok Yoh. Mu hati-hati lah Wok Yoh, sungguh. Hati-hati. Mu royak mak. Keno penyakik gapo mak? Mu royak aku nok denga mak. Mai duk bobe-bobe tok bute tok sedak denga sangak. Dio gini Abe Yoh. Dio kalu gulo banyok dale bade ke, dio ake menyebabke penyakik Abe Yoh. Hok pertamonyo, berak bade melebihe Abe Yoh. Berak bade guano he? Gemuk lah. Ambo tengok Abe Yoh ni gemuk bade segalo. Pah hok keduonyo, keno kecing manih Abe Yoh. Kecing manih, Said. Pah? Pah tu gak, penyakik jatuh, stroke dan masalah gigi Abe Yoh. Masalah gigi, masalah gigi ya, ya Allah lah aku Said. Mu ingak ko Wok Yoh, Said royak ko mu tadi? Aku ingak mak, tapi aku kalu kure manih ke, sero tok puah hati mak. Sero kalu seumpamo rayo tok bede, sunyi nok ya wi. Tok puah hati mak kalu tok manih aku. Ha, berak Abe Yoh. Tu Abe Yoh. Pomok pauh tu. Keno kerak kaki dah. Tamboh pulo punyo kato jakik jatuh. Ha, kecing manih tu Abe Yoh. Hai, gerungnyo, nok mitok jauh lah Abe Yoh. Ambak ambo kure manih. Said, kerak kaki. Ho lah, dio mesti kerak lah. Kalu tok kerak tok buleh lah, jadi borak buruk lah, habih lah. Dio kerak lah kaki sepuntung. Ha, berak lah Said. Aku nok make bendo tawa doh. Ha, minyo sejuk doh. Said, aku nok tanyo mu ni. Dio kalu keno kecing manih ni, dio jadi lagu mano ni? Dio gini, Abe Yoh. Pertamonyo, mato jadi kelabu rabung lah. Pah lagi masalah kerosoke buoh pingge, Abe Yoh. Ore penyakik ni gak keno jalani hemodialisis. Kek putih lah, Said. Go dio, Said. Sis, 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 sis. Dio ke, Mak, cuci buoh pingge, Mak. Ah, berak lah. Cuci buoh pingge, Wok Yoh. Sudoh, jagung aku. Pah tu, gapo dio lagi, Said? So lagi ganggue saraf. Saraf lagu mano, eh? Dio, tange kito ni jadi kebah, tok beraso, Abe Yoh. Pah, kalu luko gak, dio lambak sia, lambak sembuh, Abe Yoh. Oh, begitu deh. Aku mulai hari ni, Mak, aku tok se doh make bendo manih nok ya wi. Aku nok make hok tok manih doh. Biarlah sedak bibir muluk ya, kito pade menanggung. Sengoti be, Mak, Abe Yoh, bingak sebelum keno nok ya wi. Sebenarnyo, hok kito duk make sokmo-sokmo tu, ado kandunge gulo doh. Hok semulo jadi. Gapo dio hok ado gulo semulo jadi, Said? Yo, supo nge nasi, roti, sayur-sayure, buoh-buohe, dan mace-mace makene, be, Mak. Oh, begitu, Said. Setahu aku, kito tok perlu ambik gulo banyok setiap hari. Cukup 3 sudu teh sehari. Termasuk make nge minum. Dio kalu lebih gak, dio buleh merosokke tubuh bade kito. Nok ya wi, Said, Wok Yoh. Kalu mace tu gak, kito pakak kurangke gulo lah, supayo kito sihat dan awet mudo lah. Ado mudo, ado mudo. Hok tu aku duk nok. Ado, ado. Mari. Ore kito, puok kito, sobat kito, mari belako kito pakak kureke gulo supayo kito tidok ake keno penyakik. Sengoti Abe Yoh, Mak, kureke manih dale makane, tambohke manih dale senyume. Aduh, betul Said, betul. Abe Mak, Abe Yoh gi mano tok tengok hari ni, eh? Sekalo dio ado sokmo nge kito tigo ore. Tahu, eh, takut uzur, eh. Mu napok dio lah mari ni. Yo lah doh ni. Aduh, iyolah. Iyo Said, iyo Said. Oh, yo sekalo tok patuk kito mu. Oh, iyo, tulung Said, tulung Said. Abi yo. Abi yo. Hei, Abi, hei. Tulung iyolah. Oh, Be Mak. Abi yo batuk ko, Be Mak batuk. Oh, yo batuk. Bakpo Be Mak tio? Nok tabuh dio. Abi yo, ngucak Abi yo, bakpo buak lagu ni, jange lalak Abi yo. Gi molek gitu kalu nok gi. Ngucak Abi yo. Aku batuk. Aku batuk. Aku batuk ni. 2 minggu doh ni aku batuk. Eh? Batuk 2 minggu? Sekalo Be Mak, kalu batuk 2 minggu ni gak, keno TB lah. Be Mak payoh pok daro ambo. Sudoh iyolah. Said, TB kala ko TB tahi putih? Buke TB hok tengok mato. Penyakit, penyakit. Oh, TB penyakit. Aku tak kamak ko TB ite putih. Agak ah. Kalu lagu ni, Abi yo, tok leh lok, keno gi hospital lah, Abi yo. Keno gi hospital, Abi yo. Agak. Oh, ayo. Nyibuk ni cakap tiup. Yo gini, Said. Tando-tando ore keno TB ni lagu mano tando dio, Said? Dio gini, Be Mak. Supo Abi yo royak sani, dio 2 minggu batuk tok bereti, Be Mak. Pah tu? Pah tu, dio batuk campur daroh denge gohok tu, Be Mak. Bilo deme gak, dio peluh sokmo. Ha, waktu pete dan male, Be Mak. Pah tu gak, tubuh dio letih sokmo, dio lemuh, Be Mak. Ile selero make. Ah, sudohlah woyoh, Said. Penyakit ni dio mudoh jakit, dio melalui udaro, Be Mak. Aduh, iyolah. Aku dah sere. Aku dah sere. Ubat mai moyo lah, Said. Hei, mai moyo tu nok sega angi, Be Mak. Ni kito keno jupo doktor. Gi hospital. Penyakit guni. Bia ado kese. Malulah cakap mace tu. Doktor royak doh ko ambo dulu. Dio nasihat ko ambo, kalu tok se wi keno TB gak, rumoh kito tu bui cahayo matohari bia nyo masuk lah, wi. Pasal cahayo matohari tu buleh tu bunuh kume TB tu hok terapo-rapo di udaro tu. Pah tu, doktor royak ko ambo, Be Mak, waktu sie gak, tikar rumoh keno buko belako, Be Mak, Abi yo. Ah, kalu lagu tu gak, aku nok buko belako lah, Said, rumoh aku. Waktu male tok buleh buko, masuk ore pencuri. Pulo. Pah guano, Said, woyoh ni? Woyoh, jange mati lah, woyoh. Woyoh, woyoh. Gini lah, woyoh. Aku hala lah pitih mu bute pitih aku 1,000 mulo. Mu tok payah ko kiro hala lah, woyoh. Aku hala lah, bialah mu tok payah kiro hala lah, woyoh. Alah, sengoti ko Samak, aku tok payah. Aku hala, woyoh. Aku hala, woyoh. Aku bute limo kali mulo aku tok payah lagu mano. Aku hala jugo. Aku hala jugo. Kalu lagu tu gak, Mak, aku sakit sokmo tak apo. Mugo lepah habih ute aku. Oh, kalu lagu tu aman lah, Abi yo. Jadi sakit nok melepah ute. Ah, keno lah kali ni. Iyolah. Pitih woyoh tok payah. Be Mak pandai.